kababa ang magiging antibodies o antibody response o kung hahaliputan ang 14 dias an interval gikan sa presenteng 28 dias base sa indang mga datos. Siring man kaini ang sistema para sa kadaklanin bakuna kung sain mas halangkaw ang level ni antibodies kung mas hababa ang interval kan duwang shots. Enot nang hinagad kan Octa Research Group sa gobyerno na bawasan ang interval kan pagtudok nin duwang dose nin Sinovac as in AstraZeneca COVID-19 vaccines. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZJ Business Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Tando ay ginto. Ibang gin to. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Biyernes and 30 kan Hulyo 2021 ang pagrespeto may gararay sa lambang saro na nagaantabay siyempre ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kasiributan mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to ang barkada ta dyan sa Bert Cartint. Yan, dyan sa Kabangan, sa may Hampang Bagakan Central Bank, sa may Iglesia ni Cristo. Bert Cartint. Happy birthday kay Sir Jer Candelaria. Yan. Happy birthday, Papa Jer Candelaria. Diyan sa Birth Cartint. Siyempre, diyan kay Sir Mando, diyan sa Birth Cartint, buda sa mga paraantabay niya to diyan, mga suki ta yan. Good morning sa Indo, nagbe-birthday ngunyan si Sir Jer Candelaria kan Birth Cartint. Sundo na naman kitang alas 10:30 ang pagkaudto katuwang ko dyan sa luwas. Siyempre mayormente ang mga pag-iriba ko. Sinda po ang minasustinir kan bulos ng informasyon. Minakumpuesto po kan kabilugan kan programa. Kunwara po ang news team. Bakong bilog ang mga programa si Pading Jomar kumparing Jim kumpadreng Al and Renz Luens sa Manibela ang samong piloto si Henry Boy Mata.
technical control, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Biyernes ngunyan, makapasyar lamang kamo dyan, ha? Pagpasalamat kay Senyor Santo Cristo. Kumpadreng Nalday Baldo. Ray naaga man dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Tunay. Paglaog nindo dyan, nigo kamong ipapa-welding. Anyaon pa dyan sa saindang solar. Communal Vegetable Garden. Nagsinasabi. Kaya na muna ka itong mga plantitas na maray. Itanom so pwedeng pakinabangan. Diba, Pading Nal? Sa newsroom, News Manager Mardela, siyempre katuwang si Ann, so kaya si Angel na musta saan sa mong anghel. Sa IT Tandem, Arven Dasi Card, ang enkargado dyan, nahihilig broadcast sa internet. Ako po ang sa indong serbidor sa radyo. Ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, Fernandez. O kasuhapon, nag-birthday akong yaon si baby na Flor, baby na Flor, belated happy birthday tabi sa imo, baby. Kumusta ka da? Sabi man kan sa kuyang namumutan na nanay sa kong mother, si Mama Unding yan. Good morning dyan. Palan kay Mama Unding naman sa Virac, Kasuhapon, maray na kasuhapon nagrita si Mama Unding. Palay na. Birthday kasuhapon baga ni baby, Mama Unding, good morning tabi sa imo dyan. God bless. At sa napermi. Kumusta ka mo dyan? Sige, sa kabus niya tong paradangog, di sa Legazpi, maray na aldaw na tabi. Daw ko sa indong mga paramdam, Wala mang sa Legazpi, tabi. Nagdadangog dyan sa Rawis, Raydaga sa Indo, sa San Roque. Mahibog dyan ang tatuyang paraan tabay. Sa Dinagaan lamang, Buda sa Sabang, sa Baybay, sa Pigkali, sa Inaga, Victory Village, Ringman, Orosite, Udig di baga sa Binanduahan, maray na agad yan sa Honorable Barangay Kagawad Nelly Tutanyez. Buda sa pamilya ni Maniti. Me gusta mi, así, me gusta mi, ecstasy. Maray na agad, sir, sabi ni 769. Extano, ecstasy. Antabay. Yan sa Daraga, maray na agaman po. Dyan sa kay barkada ta si Sir Norly Gorka. Maray na Buda kay Sir June Madilar, sa pamilya ni Sir June Madilar dyan sa Tagas. No. Sa inangan ito, tuki taman niya sa Tagas na alingawang ko. Sudunar permi pag may tatabang, ang ko sa puro kandila ko kumpadring nalpalibasa nagamit ini kasuhapo na dila kung maray. Nagamit ni maray so dila ko kahapon. Tanong, yap, good morning, tabi. Tanong, yap, mabuhay ka mo dyan, kumusta? Yap, dyan sa Ligaw, si Candy. Ligaw,
40, 44 pa rin na pwede mag-alikan face code. Yan sa tabako, pwede daing maibuelta sa dating 20, 20 dati is malinaw dating pentangon niya. Yan. Ang kaunda ang plete dyan sa tabako susang mga tiglulunada na pampublikong behikulo. Bueno, tabi yaon dyan ko yan sa nahiling ko sa mga retrato sige na tayo gawa kitang mga paradangog man adi. Diyan palang tabi sa nakaantabay sa DCGB News Online ang samuya pong official Facebook page. Good morning, hali digdi sa Republika kan Pilipinas. Di sige tabi. Mag-oro istorya na kita. Inutun ta ining so igo ba ganin na duwang positibo sa Delta variant adi padingnal kan COVID so duwang tripulantes na yaon sa kadagatan ngo niya nakalunad pa sa tugboat yan sa may Santo Domingo. Inda ko nga ni kon nakahali na ta pirang nga ni ang crew kayan nakalunad sobra sa 10 yan eh. Tapos 2 so nag-positive sa Delta variant. Ama ko Diyos, ikahera kan mahal na Diyos. Bata sa sa nasid ng tugboat magapade and highly transmissible ang Delta variant. Ang saro diyan sa nag-positive tagadigdi sa Albay, ang saro pakong taga-Albay. Ngunyan, kasuhapon na mag-alas 3, may nag-upload naman sa Satuya. Ang istorya, paano kan kasuhapon, may nag-upload sa Tuya sa mga sources niya to, informing us na ngaya papapiyo, uyan na ngayon na ipadara na sa Manila, so mga samples kaan ka nakalihis, nag-abot na sa resulta pa di kasuhapon, positive sa Delta variant. Kahirak man. Maringan ini mo, na-handle taning maray iyan, digdi sa probinsya ning Albay, na dainin nakababa. Saan desisyon mo niyan kan Interagency Task Force, ang rekomendasyon is, iyan padingnal, duman na sa Manila, pagkatapos na magluwas na ang resulta na igoning positive sa variant, daipo aakoon kan Bicol, tadai kita digdi, basado sa satuyang mga sources diyan sa Interagency Task Force, daikitanin kapabilidad as of now, tabi, kung paano ang pag-handle kan arog kaiyan na nagbubutwa na positive sa Delta variant kan COVID-19. Kaya ang rekomendasyon is, iyan po na tugboat, duman sa Manila na, papaduungon, taduman igwanin pasilidades, na talagang igwaning kapabilidad na mag-handle kan sitwasyon. Yan po tabi, an istorya sa bagay na. Kaya inda ko sa nangani kung iyan pinagpahali na o kaya pasiring na duman on route na pa Manila. Hello, good morning tabi. May napudlag muna. Hello. Hello, good morning. I'm Sergio. Opo. Good morning. Si Eddie Tabini. Si Isay po, Madam Tabi. Come again. Si Mrs. Manila po. Ay, si Tia Edith na Manila. Opo. Uyugo. Iba na naman ang numero mo, Tia Edith. Good morning.
Haloy ko na tabi ni tinao sa imo. Iba man so no merong nahili mo. O sige, paki-save mo Oo. na tabi ni Opo. Paipio. Globe ini ano? Oo. Oh, Opo. sige Mm, tabi. Ano may- lamang may- Tia Edith? So yan, nag-ano ko na ako tabi ta, nangangapulan ako sa mga senior citizen. Mhm. Tao ni baga, yan ang nga niya, katukar mo bagangon yan na variant yan. Oho. Kaya ang senior citizen baga, sabi baga na yung pinaka, no, madali na magkaurulakitan kung magpararabas. Vulnerable. Vulnerable, opo, na ano. Kunyan tading aldaw, may vaccination digdi sa mo sa barangay 18 Po. for senior citizens so Johnson and Johnson. Sa barangay hall tabi, nagpupuo na nga ni. Mhm. Gusto ko po sa natabi, kay Pio na apudan, so mga senior citizen digdi sa barangay 18, na an oportunidad ya o na pigdudulok na, Iyo. pigtutuyo na sa barangay. Mhm. Dahil na magpara, duwa-duwa na takulong kaya ang pagturubo na nilang sa mga fake bagang mga news na palain-lain. Mhm. Sabi ko sa Inda, sa nagdigditabi sa kurso sa DOH na nurse, kasi day, ipaliwot ko sinda. Tangan niya ako, maaraman nila ang pulso kan mga tao. Mhm. Kunyan, iwanan si ako na sabi da, habang may magpabarakuna. Ay sus. Pinalibot ko ulit sa secretary kan Baska digdi. Mhm. Sabi ko, tara man mo sinda na. O ika nga ni, sigos ka teka, J&J man ang sa'yo mang pinaksin. Mhm. Nasa iday mas sa'yo mo kinangyari. Mhm. Nagawa ka man na maintenance, nagawa ka man na ano. Sabi ko, Mhm. ang importante, ang sa imong buot, akoon mo na iyan sa karahayan mo. Yan. O, Oh. na ano. Na, difficile baga tabi na kung sa iba nagka-baraksina na. Tapos kami baga ngayon magturo-piripo naman ta kung pwede naman. Mhm. O, simple kung dahil sinda vaccinated, but pwede baga maging carrier man sinda gilaray, di ba? Iyo. Yeah. Kasi nga vaccinated na kami, na ano, may precautions lang gilaray. Ako mambagaan assurance na 100% na di ka na makakasiyo ka yan. Mhm. Pero at least mild lamang na kung ano man. Kaya tabi, kung gadangog, tabi ang mga senior citizens, lalo na dito sa barangay 18, Mhm. may vaccination tabi ngayon aldaw, bilog na aldaw, ang priority senior citizen tabi. Magdumana ka mo sa barangay hall. Nagpupuo na ngunyan ang vaccination. And tabi pa Pio, Mhm. inaapo ng kumaan ang mga senior citizens sa bilog sa Albay, Yeah. sa Legazpi City na kung igwa siya vaccination na para sa senior citizen, dahil na tabi magparagruwa-duwa, dahil na magparadarangog kan huling-huling, na ang pangod na tabi kay Pio, ang mga tubod ninda, pag nag-vaccine da, pagkaagad-agada na, Hala, opo. Ay naku daay mangkan. Tia Edith, bakong halangkaw na official katabi kan mga senior citizen sa Albay? opo, ako sabi ang Federation President kan Aska. Uyugon Albay. mo. Ya, di magayon na istorya ini. Mga tugang ang nadadangog tabi nindo mismo ng presidente kan federasyon kan gabus na mga senior citizen sa Albay, si Tia Edith na Manila. Siya na ang nangangapudan mismo. Ano, sa bilog na Albay sa mga senior citizen, magpatudok na tabi kan na bakuna kontra COVID. Tia Edith, you are now speaking in your official capacity tabi. Tia Edith. Opo, tabi. Kaipuhan na maisihan ninda na ako nga ni 83 na baga tabi ako ping. Opo, opo. Pero hirap min mahal na Diyos sa acceptance baga. Mhm. Man tabi ako kinano mo na matian Mhm. kan nagpapaksin ako. May Iyo. maintenance na mga bulong ako Oho. na ano. Kasi ibig ano ko, nagpangagi ako sa mahal na Diyos na iyan, kung sa karahayan ko iyan, ako pagtawan tabi ki anuman na Mhm. kaulangan, kuda ako may adverse na mga Mhm. komplikasyon or whatsoever. Kaya, pasalamat kong tatay ako sa mahal na Diyos
Iba baga nagtarangloy so binasunahan. Pero rin mahal yung da ka Blessed Virgin. Tabi akong namatian. Iyo aram mo Kaya- tabi, oo. Si Edith, maray na nag-apod ka because imo na ganun na maray na gesture mo ni because you're the president kan gabos na federasyon kan mga senior citizen sa bilog na Albay. Opo. O ika na opo. mismo nag-apod. Salamat din maray ta sa paagi ka ini. Ano, mai-encourage ta ang gabos na mga senior citizen na maglangkaw ang turnout. Kaduman nga ni baga sa kasuhapon, may pig-report si kumpadreng Jomar somewhere else gayud ito sa Tiwi siguro ito or sa Malinaw. First District. First opo. District, so service kan munisipyo, pinadumana sa barangay Kinarabasahan, Buda Saro pang barangay, Opo. para sundoon sa mga senior citizen, so sarong barangay, nag-back out so gabos na mga senior citizen. Ang Oo. anuan. Now ngunyan, ika bilang presidente kan, federasyon kan gabos na mga senior citizen, ipipaabot kan opisyalmente sa imo and sa imong pangapudan, may nanadadangog katabi sa bilog na Albay. Ay, salamat Oo. tabi. Kaya nga nag-verse ako. Pila na tabing numero ang inapudang ko sa imo. Mhm. Kaya sabi, bata niya ako nagtutukar kan sa Delta variant. Oo. Pero in connection bagayan tabi kan mga kan vaccine na ini, di ba? Mhm. Sabi ko, para sana sabi ko maka-contact ako kay Mhm. Bing, tanganin Mhm. niya ako na gusto ko talaga tabi na on the air, tanganing madamong minda, na araw kaayan ang kaimportantihang kan vaccine para sa senior citizen. Mhm. Ito sinabi mo tabi parang na kinarabasahan. Malinaw iyan. Yan, malinaw. Opo. Opo, harayon Oo. man tabi yan talaga. Sa bulod. Harayon iyan. Oo. Opo, na kaya, aram mo mabagan mga tao, Mhm. grabe ang pagtubog sa mga huring-huring. Iyo nga Na- ni. Oo. Dahil dainin na nagdadangog ko ta sinda sa official na mga pagpaliwanag, Oo. tanganing masabutan nila yan. Iyo. Kaya, Oo. sabi ko, sa tabang sabi nindo kan DCGB, mapaabot sa kuyang pangapudan, sa gabos ng mga presidente, kan baska, nasinda na tabi maging ganyar kan sa indang mga senior citizens sa indang mga barangay. Mhm. Kung sisay man tabi nakadangog na bako senior citizen, makisabi tabi sa mga magurang nindo na importante po iyan Mhm. na nabaksinan kita. So yun ang apelo mo as president kan gabos Federasyon po. federasyon. Opo. Gabos ng federasyon kan mga senior citizens sa Albay, ikang presidente. Opo. You are now Opo. formally appealing to them na magpabakuna na. Iyo tabi. Kung ini baga tabi libre, di ba? Mhm. Pag mag-abot ng panahon dahil ng libre, Yung nga ni. dangan magmuya sinda, Tama. mabayad, Oo. na mahal baga tabi ini. Buda Yan. di pisil, cha edit. Kung mo yan hindi magpa-ineksyon, dahil na sila Tangan nagmamata. Dahil na sila nagmamata. Kan mo yan na hindi mag-ineksyon. Iyo na nga ni tabi. Iyo nga ni iyo tabi yan ang ano ko man. Kaya, Na cha edit akong maapod ta. Cha edit na Manila tabi. Maray nag-apod cha edit na Manila. Siya po ang presidente kan federasyon kan gabus na mga senior citizen sa Bilog na Albay. And she's now appealing opisyalmente ng pahayag ini kan presidente mismo kan mga senior citizen sa Bilog na Albay. Siya edit tatawan ta kang pagkakataon giraray on your official capacity ng mga pudan. Go ahead po. Opo. Salamat tabi sa sa oportunidad. Nangangapulan po ako bilang presidente kan federasyon kan Albay Senior Citizens Association sa bilog po ining Albay. Agkod kan sidad kan Ligaspi na ako man tabi ang presidente kan federation. Kaya natabi kitang mga seniors magparaduwa-duwa ng pagbabaksin. Iyo, dahil mang kamupipiriton sa kung habo ka mo. Pero, sa karahayan tabi ini kan senior citizen. Paano kung ikanas na ang nawalat na dahil ka nagbabaksin? So, garo ka baga ka, ikanas, sulusulo ka sir. Kaya, ano daw tabi na inguwahon ta na kung igwa pinagbaksin sa endong lugar, sa endong munisipyo, pigutuyo na sa barangay, kuwao na tabi ang oportunidad na magduman na sa vaccination center. Bako man na pag-abot duman,
tutudukan tulus kamo, igwa man tabi ki interview. Haputong kamo, kung ano may kailangan kamo, may maintenance kamo. Tangan, ang iba nagsabi na, high blood kasi nasa oral daw tabi kamo nag-high blood. Yan baga, kung may high blood ano nindo, igwa man kamo maintenance kaan. Ay masasabutan nindo tabi sa doctors and nurses na yaon sa vaccination center. Kung di ka mo pwede, naman man kumang di pwede. Yung tabi yan, kaya tabi na dadangog nindo ang sa kuyang pangapudan. Salamat sa oportunidad na pigtokan di si GB, paagi ni si Matiba yun na angko, si Pio Fernandez, ini baga, so pinakagwapo, ay, dahil Bumundok ka dyan. Pinakagwapo pa. May ma-react din na saro. May ma-react din na saro. Na ano, aram ko. Na ano, kaya sabi ko, iyo po. Na, Sige po. ano, so, salamat tabi. Sige po. Kay Tiyo, sa sa imong God bless. God bless tabi. Ingat gabo. Sige, mabuhay ka mo mga senior Ulit ko citizen. po. Salamat po. Pabakuna na tabi ang mga senior citizens sa bilog na probinsya kan Albay. Sige po. Salamat tabi, Father King. Thank you so God much. bless you. God bless. Ingat Opo, tabi. ingat po. Sige. Okay. Okay, mga tugang, yan po ang presidente na mismo kan federasyon kan bilog na senior citizen sa Albay, si Cha Edith na Manila, nagpaluwas na kan sa indang official in her official capacity as President of Federation of Senior Citizens sa bilog na Albay. Magpabakuna na po ang mga senior citizens. Oras Pilipinas, oralawig po ang parada. Pakaliis kan time check, it's 9:34. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apas. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. NeoZep Tablet. NeoZep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shoot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand.
Tibay refers to Tibay Resistencia Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang
Smart Padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta Smart Padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa res bakuna kontra COVID-19.
Res Bakuna kasangganang bida at ni lolo't lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa,
Dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Yan, diretso na kan mga istorya sa palibot. Nasa linya man si kumpadreng Al Armario Pading. Al, good morning, go ahead na. Yes, good morning, Padi. Nagpupuo ng mag-color coding sa mga grupo-grupo digdi sa Legazpi, maski dahi panin konfirmasyon ali kay Congressman Pido Garbin Jr. kung ano man agad ang sa iyang plano na posibleng mag-alkalde daw, magkandidatong alkalde kan Legazpi City pag-abot kan eleksyon. May kanya-kanya ng paapod ang grupo ni Alkalde Noel Rosal, asin ang grupo man na nagbubusol para kumandidato ng GAD si Garbin para alkalde kan siyudad ng Legazpi. Sa reliable source niya to, Padi, kan mga inot na aldaw, may initial na tipon para kay Garbin kung saan sobra daw 20 mga incumbent na kapitan ang presente sa pagtiripon plus sobra man 20 na mga dating kapitan ang nagpahayag na nin suporta para sa kandidatura ni Garbin. Alagad sumayoriya at 70 bagay ng mga barangay digi sa Legazpi. Silencio pa man, asin iyahon pa sa grupo ni Alkalde Noel Rosal, asin pigubusol man na kumandidato para alkalde. Sa sunod, si dating Mayor G. Rosal ang esposa ni Mayor. Yan, kung halimbawa mananggad yunan sistema, sangun yan, kung itong so binding incumbent, ikon si Tintan pag-urulayan, igwa pang dapat na paghigos-higusan si Congressman Pido Garbin Jr. mananggad. At initial pa man sana ito? Initial pa sana. Idugang itong so dating kapitanis na 20. Sobra 20 daw. Sobra 20. Igwa man siya ng mga 40, 20 incumbent. Sobra sa 20, so dati. So mga identified itong leaders, na posibleng maging liabe na magkatrabaho sa kanya-kanya nindang teritoryo. Itar ko na if ever managad, taking for the sake of argument, managad arukan mag-gaining ground, kumbaga. Correct, kumbaga makayas nin todo. Yan, sa kapitan pa sana. Sa kapitan pa sana. Disyempre, so council ka yan. Kada baga barangay, igwa ki pito na mga kagawad plus SK. Iyo. Yaon na ko niyan ang karawat pa ring piyo. Taan sabi, sa informasyon niya to, may mga kanya-kanya ng paapod, may kanya-kanya ng diskarte. Anduang grupong ini. Di, naggagayunan istorya pa ding Al. Ay talagang nag-iinog na. Naghinog na although, ay maning konfirmasyon bagaman ang grupo man ni Congressman Pido na Garbin Jr. An sa indang pagparaburo barangay na, di pa ang kaidto pa. Trabaho man ninda dati pa. Kanako Bicol. Hindi, pag-iapot na baga si Congressman, iulukan sana kita. Mambaganing ko. Maabot sana sa puntong arog ka iyan. Iapot ako, iapot ko yan. Kung ano talaga, mayor ka? Ano yung bigigibo mo? Parating yan sa nagkantrabaho. Aloy na bagay na arog kaan. Kaya latong tata, October pa magan filing. Iyo. Kung ano naging development ka. Pero sa monitoring ka talaga pa rin piyo, may kanya-kanyang pag-iro.
Iyo. Duang kampong ini, duang grupong ini. Iyo. Alat-alaton tatano ng Agosto na pala sa Lunes, adi. Gusto na sa Lunes. Oo. Duwang bulan na sa natutumbahon. Duang bulan na sana, ma-file na sinda. And expect na ma-heightened pa ining mga baretang nagluluwas na dahil man pwedeng nigara na kaipuan, maaraman man kang susyedad for us to be well informed and for us to be a responsible voter, makapag-desisyonin tama. Trabaho taman iyan ay param. Kapag para si rekritohon ninda yan. So tao, paano man makasabot? Iyo man ang trabaho taba de. Ya paano kung dahil ta mapasabot ni tultul ka nangyari, sala so decision, mamislead, paano? Iyo baga. Sige lang, hinda, ano mga informasyon sa duwang kampong yan. Sige lang kita kan pagpaluwas kayo ni, tanganing mas maintindihan kan tao. So grupo man ni alkalde, sige man bagang hingohango niya, narumduman sa mga patubig man sa sur. Yan, tama ka ba de, sa mga project, kaninot, so ako Bicol nagpapatubig sa bulod. Ngunyan kapatubig naman si Mayor. Ngunyan, ang nakikinabang, so tawo. So what's wrong with that information? Correct, kompetensya sinda sa mga project, mga programa, nagkikinabang sa tao. Sige. Enjoy yun baga. Kaya abangan ta mga development ngayon pa de, so para mentras, yun na muna tabi. Ano mga update na nakuha tanig di sa luwas. Sige. Alarmario, di si GB. Salamat kumpadre Ngal. Habol ta muna si Luwens nganing biyo-biyo kita sa mga dagdag pa istorya. Luwens, Maray Naga, go ahead. Salamat Sir Pio, posibleng magkapurudpod ang dila asin magkaparaas kakasuriyaw sa mikropono. Ang tropa na Raligas City Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Marbella sa kakasaway sa mga pasaway man na mga motoristang siging pararking sa mga pinagbabawal na lugar sa Legazpi. Talo minaagilinin makusugo na sound system sa demolition truck ninda para tuyawon ini na gumibonin tama. Ini ang nanatarangkan DC Jimeños digdi sa Barangay Rawis, maging man digdi sa paglibot sa sentro kan Legazpi na kung sain italingan mismo kan demolition truck na Marbella. Ang mga auto o motorsiklo na may parking sa no parking lane, tinataram ka na Marbella sa mikropono na kamo ngayon nag-violation. Pero may iba man na mga madudunong talagang nakikipag-utihil. Pero dahil tanay ingugan ka tuyo na Marbella sa sound system, tanapapasutog naman, napipiritan lugod dining mag-arali. Aminado man si Marbella na halawig na halapanan nining pangyayari na maturuan ng disiplina ang mga may sadiri nin bihikulo sa pagparking asin sa paglaag nin mga bihikulo sa tamang lugar. Pero daw sinda matunong sa kuday ini nagtitirinultol asin makaukod. Di buto-botan. Ikang motorsiklo kolor arog ka ini. Sumay sa diri hali aman tabi. Pero baka yun siguro arog kaan. Mina, dito ram pati sa plate number. Si ini ngayang motorsiklo ngayang plate number something. Nagbayular ka ngayon. Bata ang daradara pating microphone. So pang video 5. So dapat may tugtog pa bago mapait si Andy. Dan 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 dan. Pinapay si tabi, samay sa dirikan motorsiklong arog kayo ni. Ang pagkaparada mo sala, tatawan ta kang bilang 1 to 10. Pag mo hinali, ako aton mo yan. 1, 2, 10. Uyugon mo. Magayon nun tabi, Sir Pio, although makonsuelo. Pero magayon nun ta, nasusupog na sa nabaga so violator. Totoo kay sa itong makuang bagang kadinahan tulos. Buda, so kakauronon ngayon dahil na ngayon lagi sa pakiuron. Di uminibaman kigimi ka Marbella. Maganya, buto-bot ang style. Tama yan, buto-bot. Sige. Kung kaya ngon yan tabi, Sir Pio, naiingugan dahil talaga pipog na kaninda. Pag nagdudunong talagang papakusugon pa sound system ninda. Yan. Di ang mangyayari lugod, masunod na sa nakitama, so pigwawarningan. Pagkatapos, pag nagsunod, salamat pong marhay tabi sa kooperasyon. Iyo at tigigibo ninda. Day kaming tuyong pasukan ka kundi informarang ka asin maitama sa naan dapat. Roger to that. Arog ka. Sige. Ang sistema pati na Marbella ngunyan, iba naman pala, bigla mabulaga, kaya ang nadadakop ng ganda violators in acto, asin daw nakakaligar kan sa itang mga violation. Dahil ngo na sinda maklam tulos. Ay. Mabuto-but ngo na. Iyo, tama yan. At least
kuan man so mga nagbabayular, may sense of date man na gratitude, taday sila mamumultahan. Year to that, Oh, sige. ang nagiging sisilugod sa mga taga-Legazpi City Task Force, nagiging singer. Nya, no. Sige. Yan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag pag-istorya, halidigdi sa Legazpi Port District area. Ako po, si Luis Bursi Barcena. Salamat, Luwen. Tama yan, tabi. Sir Andy, nasa Indong Gibo-Gibo. Good, idiretso nindo yan. Libot, igwang botobot, ano? Sige, we will be right back. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ako po si Jen Arena, Kanmaslow, Legazpi City. Sarong benepisyaryo kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sulamenteng sa mga special need population segments sana itatao ang COVID-19 booster shots. Sigun ini kay Dr. Nina Gloriani, pamayo kan Vaccination Expert Panel o VEP kan Department of Health o DOH, sa tahaw man kan mga report nin hababang immunity kan mga nabakunahan. Sinabi man ni Dr. Ronjina Solante, miyembro kan panel na kaibahan sa special populations and may HIV, cancer, chronic kidney disease, seniors asin ang mga nagiinom nin immunosuppressive drugs. Enot ng piglinaw kan DOH na daipig re-rekomendar kan experts ang paggamit nin COVID-19 booster shots dahil sa limitadong may kinaraman digdi may kinaraman digdi sa ngunyana. Tinawanin doon kan VEP na mas dapat tawanin atensyon ang pagbakuna sa mas dakol pang Pilipino kaysa sa pagbakal nin booster shots. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali digdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Naproxen Sodium Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom mi in Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na nalahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Leticia Agripa ng Responsive Division, Sorsogon. Pagkatapos ng pag-detox sa akin, tapos pag-inom ng mga supplement, nagaling na ang pakiramdam ko. Yung mata mo naman, kumusta na po after 4 session, isang buwan na paglinis? Praise God talaga. Kasi ngayon nakakakita na ako. Bakit? Dati po hindi na talaga Ay, hindi, blur na po. Blurred na? O yung sa kaliwa ko. Ngayon nakakakita na po ako. Nakakita ka na in just 1 month? Wala pa nga 1 month. Kaya maraming pasalamat ko talaga. Maghaba pa ang inyong mga pag-serve sa mga tao at marami pang mapapagaling. Thank you talaga sa inyo at sa God. Ako po si Mrs. Marilyn Banyas Batalier from Malilipot, Albay. Ang findings po, iba akong slight glaucoma and then slight cataract. Susaro akong aking, nag-encourage sa kuya na magpa-check up dito sa Nels Wellness. Nagpa-ayos pa nga ako for several weeks. Nahali na po sa kuyang katarata, buda sa kuyang glaucoma. Dahil po sa pagpa-ayos pa ko dito sa Nels Wellness. Mga kaibigan, ang Means Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon, ang NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang.
Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog Kamalig Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5, maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhin ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Tingugan Banwaan. Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. Sige daw. Tercer distrito kita Kanalbay. Kumpareng Jim, what's happening na dyan? Go, go, go. Good morning. Naputol. I-establish mo na. Go pa di. Yeah. Tigdalan mo ko pa ding kung okay na. Salamat papading Jim ha. Standby mo na. Okay na. O sige. Standby mo na kumpareng Jim. Tadigdi mo na kita kay Ands. Balikan may kapading Jim, ano? Si Ans mo na. Ans, wala happening man. Go ahead na. Yes, good morning sa Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong ibang bareta, padagos pang pinaghihingo mo niya kan 9 Civil Military Operations o Kagapay Batalyon kan 9th Infantry Division ni Versus Armadas kan Pilipinas para makapagkondusir ng mga community-driven na mga proyekto at aktibidad sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Inan informasyon na pag-araman kan DCGB News sa Kagapay Batalyon sa Panginoon Team Major Eric Eschedola, ang Executive Officer kay ni Kunsain Sinda, nakapagkondusin na ng ikalimang batch ni Mobile Community Pantry. Ang programa nindang ini, igwa daw ning temang sa panahon ng pandemya at nagkakaisa sa pagtugon ng pangangailangan ng masa Kunsain. Nagtutarabang-tabang ang mga ahensya ng gobyerno na imbelto o kaya kasali sa tsokolate at pandesal o tap na makatipon ng mga delata, grocery items, gulayon, hygiene kits, pag-asa sinibapa para sa mga residentes kan mga barangay na talagang apektado ka na nasambitan ng pandemya. Ang pinakahuring barangay na nabisita nindangon niya nagdi sa syudad ng Legazpi ang barangay Pinarik kung saan sinabi ni Kapitan Roy Nanyos na dakula man ang pasalamat ninda sa 9th Infantry Division na sinman sa 9 CMO Batalyon sa siring kaining bagay. Sa ngunyan padagos na nakikipagtabangan na Kaagapay Batalyon sa mga LGU digdi sa Kabikolan asin man mga ahensya ng gobyerno para mas mapadagos pa ang nasambitan ng programa o rugtungan na aminado sindang apektado man giraray kat pandemyang COVID-19 ang sutuyang rehiyon. Yan, so proyekto, so tsokolate at pandesal ito, no? Yes. Tap, yan, duro-diretso pa pala ng sindade. Ongoing pa sa Pio. Okay, sige. Itabi sa Pio ang mga istoryata, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa bungkaras man kan report. Alid dyan sa imong location. Yaon ko niyan digdi sa Albay, si Secretary Art Tugade kan Departamento de Transportasyon. So exciting na igwa ng mga araw kainin nangyari. At pading God willing, dahil sa nining COVID na ini, Isus talaga. Harayo na sigurong inabuta. Pero dahil mawaaranin buot, harayo paan aabuton ta. Maniwala ka mo. Mag-cooperar sana. Tahilingon nindo. Dua bagang sunod na bareta pa di kasubago. Duma sa bareta ni VP sa alas 6. Pagkatapos alas 7 man sa bareta ni Direk Edwin. Dua na may mensionar. Sabi, ini isabuot nindo po ha.
dai na kaya kan gobyerno nasyonal na magtaon ng cash assistance kung magkaigwan ng lockdown na naman sa bilog na Pilipinas. Yan po ang satuyang isipon. Ini pigre-raise ko ang istorya, pigluluwas ko ini, not to be an alarmist, but for us, to be cooperative, sa pangapudan kan gobyerno, as in padagos pa kitang mga foremost sa mahal na Diyos. Magkooperar po. Simple sana, ining paggamit taning mas turood na baga kita ka ini. Anda ingon na pagpara, kung mapupwede da ingon na magpara, ito bagang so, inuman, umul. Magluwasan na kun sa trabaho, pag-abot sa trabaho, distancing, hugas kamot, face mask, face shield, magroseriya, masaod, mga basics na po muna, tabi. Apa pwede man gayod, ta nasa GCQ, baga kitangon niya, na MGCQ, magdyan sa mga parke, draw the distansya sana, tabi. Kadipisil, ini po ang tandaan ta ha. Duman man sa record na pinaluwas ni Congressman Joey, salamat tadai paning Delta sa Bicol. Iguaning Delta variant, suyaon niya sa tagboat, pero dai man po yan nakababa, tripulante sa tagboat. Iyan nga ni dadarahon duman sa Manila. So pigistorya ko baga sa Indo Kasubago. And salamat kita, tadai man nagsampa dyan pading nald na tagadigdi sa to, talagang pinag-handle-an nintultulkan sa tuyang mga otoridades. Gabos nagtarabang-tabang. Dahil nakababa sa mga tripulantes dyan. Pero let's pray for them. Imagine pa ding ang psychological kuwangkan sa inda, torture. Yao na. Mga taga-Ligaspi, igwa din mga taga-Ligaspi, mga taga-Albay. Yao na nahiling mo na sa hometown mo, home province mo. Nagkaperasan ng kilometro, pero dahil ka nakakababa. Kahirak man baga, let's pray for them. Na makarecover na ang budaday magkanayap ang Delta variant dyan sa iba pang mga pag-iriban nila sa tripulanting iyan dyan, na tripulantes tabi. Sa Bicol, ang taramon, kan interagency task force itong yaon dyan na mga policy makers niya to, sa Manila nan idiretso. Sa Manila na idiretso, taduman sa Manila, iguanin capability, both medically, equipment-wise and facility-wise sa Manila, duman sinda, tatawanin nagkakandigong attention medical. Yan, duman iyan tabi. Ayan ang decision kan interagency task force. Dumanan pa konon sa Manila. Kaya ini po hilingon nindo. Maringan itaday kitang Delta variant digdi. Sustiniran ta po ang pagsunod sa protocol. Sa gobyerno na nagtataram, dai na kitang kapabilidad na magtao pa ning asistensya pinansyal kung mag-lockdown pa nationwide. Ang pinag-proponer na sa nanganin na is granular lockdown. Kung sa insa ng purok, barangay o sityo, iyo sana ito. Yan tabi sa tuyang pakatandaan ha. Kaya ining sa tuyang sitwasyon ngunyan, ipasalamat ta. Grabe na ining bentahe kumpara kung igobagang mga lugar pa rin nasa ECQ ngunyan. So, deklarasyon baga kang presidente ka nakalis naman aldaw. Kaperang lugar pa sa Pilipinas, ECQ, imagine. Kaya tarabang-tabang po kita ha. Comparing Jim, okay nang linya pa ding Jim. Go. Good morning. Yes, salamat Abi Panay. Maray na aga sa mga dagdag niya itong bareta. Karibay sa Engineering Department si ABC Federation President Angel Salceda Canpulange. Kung saan may mga dump truck, mga heavy equipment na discovery ang DCGB News. Pas sa pagpag-ulay niya ito kay Pading John Villar na napapalaban ang mga bagong ekipahe sa mga hararayong mga barangay Sitios, Canpulange, bonsai ng mga may lubak na mga barangay, saradit na opening, kindinampo, dumping, anytime, inadispatsa ang mga kagamitan na ini kan kampo ni ABC Federation Adrian Salceda. Ang motor pool kay ni nasa barangay Ubaliw sa lugar ni Cap Noong Samura. Ang mga patrabaho mahiling sa mga plan barangays sakop kan Pulangi Albay. Yan. So, parte yan kan itong kumbaga istabilisar kan legasiya Salceda dyan. So, pangangaipo, kung kaya, aktibaran tulos. Lalo naman yung mga mauran, malakoy. So, mga dapat na mapalinig, maagihan, iskusan na bipandaran ka dump truck, na dumping at taraning diro-diretso ang serbisyo sa mga barangay.
Roger. Madagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Salamat kumparing Jim. Diyan palan pa di sa Catanduanes, sa kuyang home province, kunmuan, kakon gobyerno nagkuhanin scholarship para sa pagunam ko ng kurso pa di. Medisina, Buda Abogasiya. So provincial government kag Catanduanes nag-offer nin scholarship para sa kursong medisina. Buda Abogasiya. Gunmuan. Sa panginot ni Gobernador Boboy nakuha o ito nagpirmahan kaso hapon sa sarong simpleng seremonyas dyan sa Vira, Catanduanes. Gulpiso pasasalamat kan mga magurang buda mga na-qualify na scholar dyan sa provincial government kan Catanduanes naan sa kursong medisina Buda Abogasiya. Gunman, so sabi kan saro duman na resipiente, ngaya mama papa, tama na ngayang pangutang, makaka-estudyo na ngaya ako nin abogasiya. Gunman pa di. Tama na ngayang pangutang, unin na ngaya. May pagkakataon na. Tio Fernandez. Yan yan sa panginot man kan gobernador kan Catanduanes si Boboy Nakuha. Sa pangarangkan fuwersa naglalaom po ang tingog kan banwa na natawan minanaman kamo nin serbisyo sa abot kan samuyang makakaya sa paagikan mga informasyones asin iba pa. Happy weekend po. Salamat asin amang Diyos ang magbantay.